Og þess vegna hljótum við að fagna því að það sé að takast núna á Íslandi að bæta kjör, ekki hvað síst þeirra sem hafa haft lægstar tekjur, hraðar og meira heldur en nokkuð tímann áður. Því við skulum hafa það í huga, virðulegur forseti, að tekjubilið hefur aldrei verið jafn lítið á Íslandi eins og það er núna. Jöfnuður hefur aukist í tíð þessarar ríkisstjórnar. Vissulega þarf að gera enn betur fyrir þá sem eru með lægri tekjur, fyrir eldri borgara, fyrir öryrkja og aðra. En árangur þessarar ríkisstjórnar sýnir að það er hægt að gera enn betur og við munum halda áfram á þeirri braut. Á þingskjali 564, töluliður 1 og 2 eru breytingartillögur frá minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 1 og hefur verið óskað eftir nafnakalli breytingartillöguna. Við erum hér að greiða atkvæði breytingartillögur frá minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 1. Hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Hv. þingmaður segir nei. Hanna Birna Kristjánsdóttir, hv. 1. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Hanna Birna Kristjánsdóttir, þingmaður segir nei. Haraldur Benediktsson, þingmaður segir nei. Haraldur Einarsson, þingmaður segir nei. Jóhanna María Sigmundsdóttir, hv. þingmaður segir nei. Karl Garðarsson, hv. þingmaður segir nei. Líneik Anna Sævarsdóttir, þingmaður segir nei. Páll Jóhann Pálsson, þingmaður segir nei. Óli Björn Kárason, þingmaður segir nei. Sigríður Á. Andersen, þingmaður segir nei. Fanný Gunnarsdóttir, þingmaður segir nei. Sigurður Ingi Jóhannsson, þingmaður segir nei. Silja Dögg Gunnarsdóttir, þingmaður segir nei. Unnur Brá Konráðsdóttir, þingmaður segir nei. Valgerður Gunnarsdóttir, þingmaður segir nei. Vigdís Hauksdóttir, þingmaður segir nei. Vilhjálmur Árnason, þingmaður segir nei. Vilhjálmur Bjarnason, þingmaður segir nei. Willum Þór Þórsson, þingmaður segir nei. Þorsteinn Sæmundsson, þingmaður segir nei. Ásmundur Einar Daðarsson, hv. þingmaður segir nei. Ásmundur Friðriksson, hv. þingmaður segir nei. Bjarni Benediktsson, hæstv. ráðherra gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, þegar ný ríkisstjórn tók við hér vorið 2013 settum við það í forgang að draga úr skerðingum sem bótaþegar hefðu þurft að sæta í tíð fyrri ríkisstjórnar. Við afnámum strax sumarið 2013 þá reglu að grunnlífeyrir væri skertur af lífeyrissjóðstekjum. Við hækkuðum líka frítekjumarkið, bæði vegna atvinnutekna ellilífeyrisþega og frítekjumark vegna atvinnutekna örorkulífeyrisþega. Við framlengdum víxlverkunarsamkomulagið vegna bóta almannatrygginga og lífeyrissjóð og við lækkuðum frá 1. janúar 2014 skerðingarhlutfall tekjutryggingar niður í 38,35%. Við hækkuðum frítekjumark vegna lífeyrissjóðstekna. Þetta hefur skilað því að bætur eru í dag 7,4 milljörðum hærri á ári frá og með áramótum en ella hefði orðið. Því til viðbótar þá hafa bætur hækkað í samræmi við lög á hverju ári eftir því sem að verðlag eða laun hafa hækkað meira og munu hækka núna áramótin 14 milljarða í samræmi við lög. Fjölgun bótaþega hefur líka verið talsverð á þessum tímabili og þess vegna á þessu kjörtímabili annars vegar búið að fylgja lögum og gera aðrar breytingar til að fella niður fyrri skerðingar sem leiða til þess að á næsta ári verða bætur 26,8 milljörðum hærri heldur en ella hefði verið. Bætur eru að hækka áramótin 9,7%, 14,2 milljarða. 14,2 milljarða, það er í samræmi við lög og launaþróun er skilað til bótaþega. Hæstv. ráðherra segir nei. Brynjar Níelsson, þingmaður segir nei. Elín Hirst, þingmaður segir nei. Elsa Lára Arnardóttir, þingmaður segir nei. Frosti Sigurjónsson, þingmaður segir nei. Guðlaugur Þór Þórðarson, þingmaður segir nei. Einar K. Guðmundsson segir nei. Breytingartillagan er felld með 29 atkvæðum gegn 24, 10 eru fjarstaddir.